Bismillahirrahmanirrahim. Babu tayamum. Utai bam terangno tayamum. Ya tayamamu tayamum sapa al-muhdisu wong sing hadas wal junub bulan wong junub. Li asbabin krana pira-pira sebab. Orang boleh tayamum ada sekian sebab. Baik tayamum untuk menghilangkan hadas cilik disebut muhdis atau tayamum untuk menghilangkan hadas besar disebut napa? Junub. Ahadiyati salah jenis asbabut tayamum faqdul ma'i ora ono banyu. Fa'in tayakona mongko lamun yakin sapa alusafir wong sing lunga fakdahu ing kesepen banyu tayamam mongko tayamum sapa wong bila tolabin kan tanpa golek-golek banyu. Kalau dia yakin sekali enggak ada air ya sudah tayamum saja, enggak usah golek-golek banyu karuan ra ono. Misalnya kados teng padang pasir kan sejauh mata melihat hanya ada pasir kan enggak ono gunane kowe mlaku ngalor ngidul karena hanya membuang energi ya sudah tayamum saja. Tapi wa intawahama lamun nyangka sapa wong hu ing mak tolaba mongko golek sapa wong hu ing mak. Kalau dia ada asumsi, ada khayalan atau ada zon, ada air ya nyari-nyari dulu. Misalnya kados teng Indonesia, kowe ning dhuwur hutan, terus ning kono ora ana sumur, ora ana apa-apa, tapi potensi misalnya ning isore wit iku iso wae ana cekungan air. Nah itu jenenge tawahama apa? Tawahama. Karena kalau Indonesia kan mungkin sekali tuh, misalnya di tengah hutan, sekeliling Anda enggak ada air. Sono grubul-grubul kan potensi ada air. Tolaba mongko golek sapa wong ing air min rahlihi saking kendaraane wong warufqati lan kancane wong wa nadzuri hawalihi utawa nadzura lan ningali sapa wong hawalihi ing sekelilinge wong ingkana mun ana sapa wong bimustawin ana ing daerah sing datar kaya ini saja mongko butuh sapa wong ila taradudin maring ngalor ngidul ya tarad dada mongko ngalor ngidul sapa wong utawa ngider-ngider sapa wong bolak-balik qadra nadzuri ing kadar sepenglihatane man ya kok ning Indonesia misalnya ning hutan sekeliling Anda enggak ada. Ya, tapi ning kono ana grumbul-grumbul, jajal parani, paham ya? Kono cekungan, jajal parani karena cekungan itu potensi ada air. Nah, wis mbok goleki fa ilm yajid mongko lamun ora metuki sapa wong tayamum mongko tayamum sapa wong. Kalau maka sak mongko lamun tengok-tengok sapa wong mau diaku ing panggonane wong fal ashahu mongko tesane wujud tolabi wajibin golek lima mari perkara ya trau kang anyar teko apa. Jadi misalnya setelah kamu di situ benar-benar nggak ada air, cari-cari nggak ada air. Lalu setelah asar, kamu masih di tempat yang sama. Itu cara musonep tetap dikon golek-golek meneh. Meskipun di tempat yang sama. Iso wae ana perkembangan baru, napa? Iso wae ana perkembangan baru. Jadi misalnya kayak gini, ya mungkin toh nak teng Indonesia mungkin. Nak teng Arab ora mungkin. Ini contoh ning Indonesia. Misalnya gini. Saya di tengah hutan pas panas-panas zuhur. Itu nggak ada air. Terus ikhtiar ngalor ngidul enggak ada, maka saya tayamum. Apa? Tayamum. Tapi ketika asar itu ada kemungkinan orang pulang dari pabrik atau pulang dari hutan atau pulang dari apa ke sore. Itu kan ada potensi perkembangan. Nah, iso wae ana wong liwat nggawa napa? Banyu. Jadi nanti kalau asar ya tetap tolak lagi, jangan-jangan ada orang liwat. Ijene rufqah atau ada kafilah liwat. Nggawa sore kan potensi ada. Intinya selama potensi itu ada, maka wajib tolak lagi meskipun kita di tempat yang sama. Mujin apa falau makasa maudiahu fal aso wujud tolabi mergo 5 yatra napa? Isawae ana hal yang apa? Baru. Cara mana napa? Hal sing napa anyar teko. Cara bahasa Indonesia ne hal yang baru. Kalau alima mongko lamun ngerti sapa wong maan ing banyu ya silu ingkang iso tumeka ing mak sapa musafir hajati krana hajati musafir. Ya wajib mengko wajib pokok du nejo iku mak ilam yakhaf lak menora wedi sapa wong dororo nafsin ing madharat ning awake amalin to ing donyane. Jadi misalnya kamu di tengah hutan terus dengar-dengar gemericik air jauh, ya kamu harus ke sana karena jelas ada air. Asal kamu tidak takut misalnya kono ono macan atau takut nak barang mbok tinggal dicolong orang. Jadi kalau jelas ada air wajib qasdu apa? Wajib qasdu. Asal dia tidak takut dororo nafsin au malik. Paling kana mung namun ana apa mak faqo dalika sak dhuwure kabeh tayamum kok tayamum sapa wong. Titik. Saiki walau tayakona lamun yakin sapa wong hu ing mak, isa yakin tapi akhir waktu ing akhir waktu. Panti doruhu monggo ngenteni anane banyu afdalu wa. Tapi tidak wajib. Tapi sebaiknya menunggu. Ya mau misalnya setengah siji aku habis sholat zuhur ning alas gak ono banyu. Tapi aku yakin nak kancaku setengah telu teko, berarti ada air nunggu akhir waktu. Karena kancaku itu janjian pe teko nggawa banyu. Berarti kan kalau saya tayamum dapat fadilahnya sholat awal waktu. Tapi kalau akhir waktu dapat fadilah sholatnya pakai air. Itu jenis fadilahu afdal. Aldon auto mok nyangka sapa wong hu ing anane mak.
akhiral waktu hu ing wujudal ma akhiral waktu ya fata jiru tayamum mongko tenya peno tayamum abdurul le utama fil adhari menurut kau sing ada. Tadi kan diminta sholat di akhir kan karena yakin pasti ada air jenis tayakun apa. Tapi kalau sekarang hanya don. Misalnya ngene. Kowe nelpon kancamu. Kang aku tiliki aku iki ning hutan gak ono banyu. Jek engko setengah telu tiliki yo gak ono banyu. Yo. Tapi kancamu iki terkenal leda-lede. Berarti iki kan muk don tok. Rai-rai ra di komitmen paham ya. Kowe bolak-balik dibodoni yo. Itu kan muk don. Beda nak sing pertama contohnya yakin kancamu itu wis amanah sikok di komitmen. Itu nak sing tayakuna fantizuruhu afdal tapi nak sing dzonna fataji itu tayamum afdal paham ya pun titik. Walau wajada lamun metuki sapa wong mak ning banyu lagi kok orang nyukupi apa mak ing wong fal adar mengko sing adar wujub istimalihi wajib nganggo mak kaya kun lan ana apa mak iku tayamum wis durunge tayamum. Karuan mergo malah yudroko kullu la yudroko kullu. Wis kaya wae malah yudroko kullu la yudroko kullu. Kalau tidak bisa 100% maka yang sebagian jangan ditinggalkan. Misalnya aku ning hutan aku udah banyu mau setengah gelas, apa? Maka saya tidak boleh langsung tayamum. Ini kan cukup untuk wajah, apa? Ya sudah, dicukupkan dulu untuk wajah. Setelah itu saya tayamum sebagai pengganti anggota-anggota lain yang tidak tercukupi oleh air wudhu tadi, paham ya? Tapi kowe ora oleh langsung tayamum karena ada air. Makanya air ini harus dipakai secukupnya. Itu jenis apa? Jadi walau wajah damaan tapi layak fihi fal adhar wujub istimalihi. Biar kecelok ono air, maka airnya harus digunakan. Ini bahasan enggak kamu butuhkan untuk minum loh. Ini bahasan kamu enggak butuh air itu untuk minum, paham ya? Saya ulang lagi ya. Kamu di tengah hutan ada air setengah gelas dan kamu enggak butuh untuk minum. Kamu kalau langsung tayamum kan cek disalahno pangeran wong ora banyu kok. Tayamum, maka kita pakai. Tentu ini hanya cukup wajah kan? Paham ya? Hanya cukup wajah jenenge apa wajah damaan sing layak fihi apa? Tapi tetap fal azhar wujud muslimah. Jadi kita pakai kanggo rai. Dan nanti setelah itu kita tayamum. Tayamumnya tetap nganggo rai. Raine ya ditayamumi, tangannya ya ditayamumi sebagai semua pengganti anggota wudu yang tidak pakai air. Nah, caranya wa yakunu lan ana pomak tentu qoblat tayamum sedurunge tayamum pun titik pokoke kaya tayamum malah yudroku kullu la yudroku kullu la wajib lan wajib posirahu apa tuku mak disamani misile kan rangkos padane mak ila yahtaja kecuali to butuh sapa wong ilahi maring saman oleh butuh lidene maring utang mustaghrikin kang ngentekno dunyam au munate safari utawa butuh biaya perjalanan au nafaqat ya hayawan atau biaya hayawan mustaramin kamu mustaram. Misalnya aku lunga ning hutan sangu 1 juta. Saya ini orang kaya, misalnya mau hutan sangu 1 juta. Ya tak ulang lagi ya, saya ini orang kaya mau hutan sangu 1 juta. Ketika ada air terus ketemu petani bawa air sak jerigen. Ya, ketika enggak ada air ketemu petani bawa air sak apa? Sak jerigen. Takok, "Pak, regane piro, Pak?" Ternyata dia ngasih harga normal, apa? Harga normal. Misalnya mau sak jerigen 5.000, apa? Maka saya wajib beli, apa? Wajib beli. Karena ini dijual dengan harga normal, apa? Paham ya? Ya makanya sudah, saya nggak boleh tayamum dong, karena saya punya kemampuan beli air dan air ini dijual dengan samanil misli. Nah kecuali petani tadi kurang ajar, mentang-mentang mumpung wah wong ning alas pira wae dituku. Pira Pak niki regan 200.000. Itu kan di atas samanul misli, maka saya boleh tayamum. Paham ya? Atau kecuali saya butuh uang itu. Sale kangkang, memang sangune mau 5.000. Paham ya? Sangu 5.000 ditukokno banyu kan tak kobal apa minami. Dan aku kan sangu 1 juta, berarti kan cek susuk 900 5.000. Ini cek keren apa? Paham ya? Jadi tapi nak kowe sangu 5.000 ya tayamum wae. Kan 5.000 jimat napa? Nah, iku jenenge kecuali kamu butuh lidainin mustaghriqin au munati safari utawa au nafaqati hayawanin muhtarar. Bon titik. Walau hiba lamun den kakno lahu kedhe wong apa maun banyu, ira ta den silai sapa wong dalwan ing timba wajib mongko wajib alqabulu nampa fil asal. Atau kamu tidak menemukan air sama sekali ketika ketemu petani ning hutan, kamu dikasih air atau disilai timba untuk mencari air, kamu harus menerima itu. Karena ya risiko rezeki. Tapi walau apa umpama ngekeki sapa wong samana kok rekane banyu, kala mengko ora wajib kabul. Jadi kunane kuno nak dhuwit ku sensitif. Kunane kuno nak dhuwit ku sensitif. Mulane pangeran, mulane ning pondok lah ya ngono. Jan pangeran nak nggih donya ku ono aneh.
wong nak akrab, ngono wae. Kowe ndek kanca akrab. Saking akrabmu iku misale bar tuku pecel iku regane pira pecel regane pira? 10.000. Kowe saking akrabe mbok pangan gak pamit. Iku wong ku darane ki tetep wong saleh. Kok kanca akrab mangan pecel 10.000 gak pamit wong cek darane wong saleh. Mergo uli marido. Tapi nak duit 5.000 ning sak dijupuk meskipun akrab iku wong ya terus jatuh apa? Padahal larang dipecel kok di 5.000. Iku pangeran. Jadi nak saman melidik sensitif, napa? Sensitif. Iku pangeran. Kowe dadi mantune wong sugih, delok TV sewengi, nyetel AC sewengi, kira-kira cara diuangkan iku bayar listrike iku senilai 100.000. Iku mertuam darane kecek capek. Tidak ada duit yang meja sebelah baju kok mantu elek. Jadi padahal duit 5.000 ambek kamu gunakan AC tadi nilainya banyak. Itu pangeran. Jadi mulai dulu saman itu sensitif. Lalu syariat dia aturan lucu. Nak kue dikai banyu nilainya 5.000 lah tompo. Wong banyu wae. Lah menak dikai duit wong, nggo tuku. Banyu ora wajib nampa. Mergo li idzamil minnah potensi diundang mergo rupa duit. Jadi unik agama kuwi unik. Jadi duit mulai dhisik iku rada keramat duit. Duit ku nyenane tenan duit. Kula di kanca akrab kan kuwata. Akrab kaya apa kan. Wis akrab sebelah. Anggere mulai utang mesti ruwet. Karena tadi nak kancamu ngutangi, iku yakin kowe ora bayar, mergo mentang-mentang kanca. Nak ora ngutangi mbok cap jare kanca kok ora. Wong anggere bab iku wis ruwet. Mergo duit. Mergo apa? Jadi duit mulai dhisik aneh, masuk gaib duit. Nah jare bangun nak jadi duit itu pas digawe orang didaras gabung setan. Bangun nak sih. Duit digawe orang dicekel manusa ku setan wis diambung. Dongane setan mesti tok. Ya Allah jadikan ini fitnah. Jadikan ini apa? Fitnah. Nah, seneng duit berarti seneng fitnah. Berarti duit malah berarti nyawa. Duit itu aneh, apa? Aneh. Semuanya digawe fitnah. Jadi duwe yo fitnah orang duwe yo. Mulane walau wahab samanahu kala. Napa walau wahab samanahu kala. Ini sarah-sarah diterangkan di idzamil minnah. Mergo potensi kaundat. Yo pancen tenang. Kowe sakit jajal. Kowe didolani kancamu, iku biasane nak wakrab utawa didolani kiaimu iku nak misale akrab kan nyembelih pitik. Anggap ae pitik rego digawe rego 100.000 sing jago. Utawa digawe pitik kuru lah. Pitik diat 50.000. 50.000 sak segane sak papane. Pokoke hormat kowe entek 80.000. Terus kowe mending ngene, Kang aku nak dolan ngono sebelah pitik, iku gak F. Padahal nyembelih pitik dan macam-macam entek 100.000 F to ora? Gak F. Aku dolan ngono Bang sebelah pitik. Gak F. Padahal entek 80.000. Tapi kena mending ngene, Kang aku dolan ngono. Tapi sangoni ya, kowe mesti F. Mesti bayangan keluarga. Mergo duwe ya. Padahal sama kan? Sampai nyangoni 100.000 ya kelangan 100.000. Kowe pesen hormat di sebelah pitik ya entek. Tapi secara peradaban tuh F pesen duit, napa? F pesen duit. Paham ya? Lah wis pangeran ora kena petang berbantah pangeran sebab apa ya ora harus pokoke ngono pangeran gawe dunya. Napa? Gawe dunya. Iku pangeran. Lah nek teng fikih nggih ngoten. Ana wong nawani ke kaji dikajekno oleh cara fikih. Tapi nek dibiayai kaji ora wajib nampa. Mergo kok ora wanti budak. Jadi iku pangeran niku pokoke nek dhuwit wis sensitif. Mane apa ya kula suwun enak ngamal iki dhuwit tapi lalen. Cara bapak iku wis pokoke ngamal ku nek iso dhuwit tapi dilalen. Mergo dhuwit ku nak ngamal kudu bar. Mergo potensi minah. Jadi kudu bar. Kudu bar. Mane soleh-soleh wong sing mutahafil ibu-ibu lali. Kalau nak ngamal itu sakit-sakit, benang lali. Sitok mareling kan. Kakean sesuai lali. Ngamal itu kudu lali. Jangan ada lali. Sisi kemungkinannya kakean orang tahu. Tahu ya, tahu ya. Walau nasia lamun lali sopong hu ing mak fi rohlihi ing dalam kendaraan itu. Awadullahu to tersesat sopong hu ing mak fihi fi rohlihi. Falam yajid hubat tatolah. Barang digoleki ora ketemu. Fataya mama mongko tayang sapa wong ya padha mongko ngodoki sapa wong fil adari ing dalam kaul sing ada. Mongko dianggap sembrono. Jadi kowe misale bawa Innova ning tengah hutan. Kowe eling betul nang gawa air ning dirigen apa kowe eling betul nang gawa air ning. Tapi bareng wayahe butuh kowe lali tak dakok endi. Bareng tekem ora iso eling-eling terus tayam. Bareng bar tayamum lagi eling. Ternyata ning isore jog misale.
Nah itu tetap wajib qadha. Karena kamu dianggap sembrono. Wong lali gowo-gowone dhewe kok lali. Iku jenenge apa? Walau nasiyahu terus falam yajidhu ba'dat tolak fatayam mama tetap qadha fil. Tapi walau adalah lamuna ilang apa rohluhu kendaraan wong siri halin dan kendaraan akeh falagi mongko ora perlu konco ikaruan misale kowe nggawa unta untane mlayu kuwatot unta-unta akeh lah ning untane iku ana banyumu ya ora perlu konco mergo rapati disalahno nek pangeran rapati apa disalah atane te sekabe video kok yakta jento butuh sapa wong ilahi maring mak li atsihar muhtaramin krana ngelake kewan sing terhormat wa malam senajan tonggo. Iki bayangno ning Arab, misalnya kowe nggawa perjalanan kan nggawa unta atau jaran. Ngono iki perjalanan ning padang pasir kan nggawa unta atau napa? Jaran. Perjalanan masih 100 kilo napa? 100. Lah kowe nggo banyu mu sak dirigen. Kalau kamu pakai wudu, air ini habis. Padahal 50 kilo lagi untane wae ngombe. Nah, ra ngombe ra iso terusno perjalanan, maka banyu ini tidak perlu kamu pakai wudu, kue tayam banyu ini ben kok ngombe on. Jenenge ayyahta ilaihi li'at simuh taromen walaupun kebutuhannya walau maalan kebutuhannya nanti misalnya 50 kilo lah lagi. Paham ya? Jadi perjalanan padang pasir orang Arab dulu kan pakai unta. Terus kayak sanggup musak deliget. Kamu tahu 50 kilo lagi unta ini harus minum, kalau nggak minum dia jatuh. Ya sudah, air ini kamu gunakan untuk minumnya unta nanti. Saiki kowe kebutuhan sholat pakai tayam. Jadi apa ayyahta ilaihi li'atsi muhtaramin walau ma'alan senajan tok engko. Asal isu teka kaping 3 marot den lara yukhofu kang den kuwatirno ma'hu sertane marot apa ministimali. Yukhofu kang den kuwatirno ma'hu sertane marot apa ministimali saking gunakno mak. Utawa nak waca mutati ya khofu ingkang wedi sapa wong ma'hu sertane ikilah mak ministimali saking nganggo mak ala manfaat udwen yang atasnya manfaatnya anggota. Atau memang kamu boleh tayamum, kamu punya penyakit yang kalau menggunakan mak itu masalah. Misalnya wong boroken wong apa. Wa kadalan khale kaya mengkene batul budi utawa wedi kesuwen mari awis syai'ul fahisyu utawa engko dadi cacat sing elek. Fi udwen ing dalam anggota zahirin kang zahir fil adari dalam kaul sing adar. Misalnya si kelem iku bubulen, pupumu bubulen. Nak kowe wudu tambah blenyek, utawa nak kowe adus tambah blenyek, mergo kena napa ba? Maka yang seperti ini kamu boleh tayam fil adar. Termasuk boleh maneh wasiddatul burdi lan bangete adem napa? Bangete adem. Iku utawa mubtada yang asal wasiddatul burdi utawa burdi sami utawi bangete adem kamarodin kaya dene loro kados teng salju-salju ning daerah kutub. Niku misale ning daerah kutub salju kowe nak kena banyu tambah nemen. Saking anyep, maka ya boleh apa? Tayamum wasiddatul burdi napa? Kamarodin. Wa idza stumilana nikane nganggo wa idam tanah alane kane orang nganggo kacegah sapa wong istimalau ing nganggo mak fi udwen ing dalam anggota ilam yakun namun ora ana iku ali alat yo apa satirun penutup wajib wajib tayamu wa kadza qastu sokai basus sokai alal madzhab ing atase madzhab sing dipilih. Tapi cara muqabilul madzhab yo ora usah. Nah cara kan mergo mau lho al madzhabul mukhtar itu kadung terdikte mek kaidah malai broku kullu la broku kullu niku repot dadi. Tapi muga-muga ini namung alal madzhab al mukhtar. Cara madzhab liyane ya ora usah. Misale ngeten nggih, kula niku ngangge gip. Misale kula niku habis jatuh patah terus niki pakai gip. Napa? Gip. Pakai gip. Nah, gip ini kata dokter, Gus ini enggak boleh kena air. Yang enggak boleh kena air kan ini. Maka kalau seperti itu saya harus wudu, raiku ya tak wudoni, tangan ini ya tak wudoni, tangan ini ya tak wudoni. Nah, pas wae basuh ini karena enggak terbasuh air, aku over ganti tayamum. Setelah tayamum ya sudah meneruskan maskur rosi pakai air pakai maskur rijli ya pakai air. Kok gara-gara korban kok itu malah hidrokulu makanya ini kan apa wajibat tayamum wakada ghuslus sokeh alal adhar. Artinya tayamum kan tidak semua ya, yang sokeh harus tetap ghuslul mesti al-ghuslu apa bilma. Tapi ada di repot apa? Jadi datang ke melek, lah apa tayamum barang mulai repot. Tapi itu hukum. Wala tartiba bina human jum ora perlu tertib kang june. June ora perlu tertib mergo anggotanya kan memang dari awal kan enggak wajib tertib. Tayamum dulu boleh langsung mandi. Jadi misalnya ya pupumu itu blenyak kena udik. Paham ya?
Terus kalau kena air tambah blonyo. Sing blonyo ora pupumu tok. Dasmu waras, raimu waras, dadamu. Ya sudah sing waras tetep nganggo banyu. Lah sebagai pengganti pupu sing blonyo misalnya 1 cm diganti tayamum. Karena mandi junub itu udah harus tertib, tayamum dulu ya boleh, mandi dulu boleh. Tapi nak wudu, kudu ngenteni wayahe. Tayamumnya ngenteni wayahe. Jadi mau misalnya tanganku rene kok kena gip. Wudune piye ya wudu sik rai kan urutan wudu kan rai. Basuh tangan ndak pas wayahe iki. Tayamum. Ojo kok langsung tayamum kan wayahe. Ah, ora tau mikir. Mana ya jadi bodoh baru karena tahu mikir. Kulo ora wong digib-gib di rumah sakit wis penak wae. Kadang ya kangkang santri penak ora tau salat somben wis traweh. Padahal ya santri kadang di setengah kiai. Ayo jajal kiai-kiai sing diinfus. Do salat ta ora? Ora salat. Mergo nguyah ning nggon tak takok mboten salat. Ah kok wajib kok ndak padha wae. Mergo ngerti nek salat dihormati wati rugi, ana ibadah kok rugi. Ojo geman ngono. Dadi kesuk ben nek lara diinfus paham ya? Diinfus terus kowe nguyah ning nggon niku nek kowe dadi wali tetep wae salat ya. Salat. Senajan to salat mesti rasa wong nguyah ning nggon apa-apa ning nggon. Jenenge salat ya hormati. Tapi kok wajib. Lah gara-gara wajib kodok iku terus do beling. Dibang-bang wajib kodok menisan apa? Menisan ra salat maksudnya. Iku ora bakat wali yo. Bakat wali ra ngono. Paham ya? Tetep salat. Paham? Mbok kodok. Ya kodok ya ora ngeluh, pas lara ya ora ngeluh. Tapi wis salat dihormati waktu kok wajib kodok pas lara ora ono ngliliki ya wis akhir tambah. Dan wong ra menarik wis piye takdire. Paham, tapi nek cara hukum itu kok salat dihormati waktu kok ya wajib kodok. Wis wala tertiba binaum fa inga namung kalamun ana sapa wong pisan ku hadas falaso istirahat tayamum syarat tayamum tapi carane tayamum piye nak hadas ternyata hadas asghar lho hadas asghar fa ingkana muhtisan ya hadasan asghar fal aso istirahat tayamum waqta ghuslil alil apa waqta ghuslil alil kata contoh kula mau lho kalau yang luka tangan berarti dia wudu dulu tangan dulu baru pas wayahe ghuslul alil karena enggak bisa pakai air baru tayamum jadi harus tertib karena di wudu harus tertib, maka penggantinya juga harus tertib. Tapi kalau junub dari awal kan enggak wajib tertib. Kowe ngedusi pupu sik ya kena, ngedusi rai sik ya kena, ngedusi tangan sik ya kena. Lah saiki sing lara pupumu, ya sudah boleh tayamum dulu pengganti pupu yang enggak tersentuh air. Paham ya? Habis itu baru mandi. Paham ya? Terus misalnya pupumu blonyok terus digip. Ya sudah tayamum dulu sebagai pengganti gip atau mandi dulu. Mandi dulu setelah selesai karena ini enggak sempurna kan? Nah, itu diganti tayamum. Itu jenenge apa? Wala tartiba bainahuma lil junub. Tapi nak muhdis kudu tayamumnya apa? Waqta ghuslil alil apa? Waqta ghuslil alil wae basuh penyakit mau. Fa in juriha mongko lamun den catoni apa udwahu anggota loro wong fatayamumane mung ketayamum loro. Ora berat to, ya. Ayo, mulane ora usah ngaji aduk bodoh. Jadi misalnya ngene, sing cacat tuh tanganmu kene. Misalnya cacat tanganmu kene, ambek sikil sing mau diu fardi. Sikil sing mau diul. Jadi sing cacat tuh tangan ambek sikil sing mau diul fardi. Nontono wudu mawon. Artinya sikil mau diul fardi berarti waro al-ka'ban. Paham ya? Atau tahtal ka'ban. Berarti kan ada dua hal yang nanti pasti enggak boleh kena air. Berarti ada dua anggota yang pasti enggak boleh kena air. Maka kita wudu waya iki ganti tayamum kok waya sikil ya ganti tayamum karena tayamum pengganti dua anggota yang enggak kena air tadi kan kaki sama tangan jadi fa injuri ka adwahu udwahu fatayam mani moko wajib tayamum dulu ora iso ngaji jame Pak mana ora iso ngaji ojo loro iki pancen enak napa tapi ya goblok Pak mana dadi wong alim bingung zaman akhir. Bingung iki. Ya wis iki ben iki ngiling-ngilingan zaman akhir. Ono sing ngaji gak keren to zaman ngene wong ngaji hajut. Kondang to ya. Kondang. Ora pahame kondang meneh paham. Wong rumut tok keren kok. Opo kita popo non sekarang perkara dalem jimat to. Wa ingkana lamun ana wis wajib wa ingkana kan pirotin ayudim wa ingkana
alil utawa ingkana madu kira kajabiro den layum kino jabiro kiye kuna maknane widing saiki maknane gip no layum kino kang ora mungkin apa nasuha apa nyopok jabiro dadi ngene wa ingkana tilkal alil iku kajabiro den misale mergo wis kadung digip layum kino apa nasuha ya wa salam ko base sapa wong as-safi wa tayammama kama sabab ya malah repot meneh dadi misale tanganku gipan gip ini kan artinya enggak boleh kena air. Tapi kena sekedar diliwati mashu, wah dilapi banyu kan iso. Ya sudah diliwati mashu. Tapi mashu ini kan enggak bisa pengganti wudu. Kesyaratnya wudu itu waslu, maka ini di mashu sebagai melakukan qadrul imkan apa? Yang paling mungkin. Ya setelah itu terus diganti tayamum. Mulai memiliki apa? Wasalas sokhen apa? Watayam maka masa bakola. Tapi senajan toh salah sokeh watayamama kama wajibu ma'adari kau apa masku kulli jabirotihi kipe dibasuh bimain kelawan banyu. Jadi kalau balik malah ya. Jadi ini delok begang niki kena gip. Lah kena gip tapi raiku kan sokeh. Jadi enggak bisa pepeh. Tanganku kan loro mulane tayamum. Sing loro kan gir-gene tok, raiku kan sokeh. Maka rai ini tetap wudu, paham ya? Tangan ini tetap wudu. Ini ya tetap wudu, sebagian ini tetap wudu. Dan nanti pengganti ini tayamum. Tapi meskipun demikian, salah sokeh ini pun disambungkan. Jadi yang ini goslu sokeh, jadi paham ya? Sing ini wa ma'adzalika mashuqul li jabirotihi bima. Tapi wakila ba'du ya sebagian besar, apa? Besar ora kudu kulul jabirah tapi sebagian. Faidah tayammum mengkonane tayammum sapa wong lam yakut. Faidah tayammum mengkonane sapa wong li fardin krana fardhu sanen kang kaping pindho walam yuhdis lan urung hadas sapa wong lam yukit mengkorok sambaleni sapa aljunub wong junub muslan ing adus. Tapi wajib idulan baleni sapa almuhdis wong sing hadas mak ing perkara kada alini sawuse sing kecelok penyakit iki. Wakila stanifani ngawiti karo. Wakila almuhdis kajunubi. Jadi walhasil terus ngel-ngel wong tenan. Kok nak ono pan dhuwur kan satu tayamum kan satu fardu. Kaidahnya kan satu tayamum satu. Maka resikonya setelah dhuwur kok waktu asar ya mengulang semua. Apa? Mengulang semua. Ya, tapi nak jari Imam Rafi'i, napa jari sinten Imam Rafi'i. Nak wong junub enggak perlu mengulang mandi. Paham ya? Nak muhdis mengulang napa? Wakila stanifani semuanya mengulang. Wakila al-muhdis kal junub. Berarti malah enak, yang muhdis pun seperti junub sama-sama tidak perlu ulang. Ya, kan ini kan jelas kan faida tayammama li fardin sanin wa lam yuhdis lam yu'id al junub wa yu'idul muhdis. Lah saiki al muhdis kal junub berarti junub kan enggak ngulang. Nah, tapi untuk hadza salis wa sahhu. Iki salis iku as-sahhu sing luwih. Niki kula wacana khilaf-khilaf tengene masalah tayamum karena ini penting sekali. Saya ulang lagi khilaf menyangkut turab apa? Turab. Kula nu jek eling banget, berarti mau eling banget. Pas itu saya kalau enggak salah itu kelas 1 aliyah. Enggak, sekitar kelas 2 sanawi. Saya itu masih ingat Mbah Mun itu yai kalau tiap tahun kan haji. Mulai dulu kalau tiap tahun haji. Ketika beliau masih sehat kan tiap tahun aku jek menangis. Kalau beliau mau haji itu nyarikan turab. Ya turab sing lahu hubar, turab sing lahu. Jadi kalau sama Gus Kamil, sama Gus Syukur gitu kan yang Banjaran sama saya itu Gus Kamil itu nyari turab di belakang MGS. Karena beliau itu di pesawat kan pasti apa nggak bisa wudhu. Ya turab betul, ya turab. Itu dulu ketika saya terakhir di sarang, ya saya sudah ma'arif sudah orang lah. Itu bangun ya cerita ya agak sak fil fatwa, tapi saya yakin tidak sak dalam amal. Orang itu boleh sak fil fatwa tapi nggak boleh sak fil amal. Karena amal itu kadang dorongan muqtadal kalam, intinya beliau itu menangi tren di mana orang-orang di pesawat itu kalau wudu pakai jok, tayamumnya pakai jok, apa? Kalau yang menangi banget. Kalau berkali-kali ke Mekah itu ya dibukai, berwaya sholat ya perlu dibukai, duhur memang ya ada adzan. Jadi pesawat saya itu luar biasa. Masih jurusan Mekah wae subuh ya adzan. Malah nak Habib Umar, saya Umar Habib malah para meneh. Jaluk hak jamaah piye? Bingung ra sing pesawat ora sholat. Ya jamaah. Yo ngadeg normal, kalau pesawat kelebihannya kan koyo omah, banyak kan gak koyo bis.
Pesawat ora kok sinar pandiri mboten. Anteng no, anteng. Dadi koyo tengok-tengok. Kok sinar mandiri yo goleng no. Dadi anteng. Singkat cerita, mboten sampean mungkin kalau jujur tak pilih ini kita hormat Ramadan no. Hormat Ramadan. Sehingga lho kula ora tenan. Dadi kula nu dipaksa. Jadi pas di atas alam-alam itu kan kira-kira Yaman kan biasanya ya tadi barokahnya saya suka fikih itu barokah sekali karena semua peristiwa itu tak jiwai karena saya memang pengagum fikih sehingga semua peristiwa tak jiwai. Biasanya sebelum masuk ya alam-alam kan diumumkan ini mau ya alam-alam silahkan kalau mau niat mikot apa niat mikot karena di antara mikot kan ya alam-alam apa kalau semua itu ya alam-alam ya alam-alam itu atas ya alam-alam biasanya sudah subuh ya bro sudah subuh sekitar mungkin taruh jam sini ya sekitar 4:30 lah, jam sini sekitar 4:30. Tapi di sana kalau pakai jam Indonesia sekitar jam 8:30 atau jam. Karena jam saya ada saya rubah. Jadi misalnya 8:30 wah subuh kan terpaut berapa 4 jam kan? Itu singkat cerita itu diumumno, biasanya mutawif kan Islam kota. Islam kota kan luar biasa senengane salat. Wah, nggih ora kaya Islam pondok waduh. Kan keselan dobrak ma'arif dadi salat itu mumpung ra ono ma'arif terus ra salat malah. Dobrak salat. Singkat cerita terus semuanya udah tayamum pakai jok, apa? Pakai jok tadi. Ya jok depannya itu. Ya ulang di jok depan. Kalau beberapa kali saya ketemu tiang-tiang PKS di dalam hal ini memang mereka luar biasa masalah hormat salat. Ya udah salat. Tahu berkali-kali lunga bareng dari Jakarta ke Jogja naik pesawat kadang naik bis zaman saya masih aktif di Jogja itu ya biasa ada sholat pakai apa? Jogja. Lagi kan bingung. Apa ora sholat santri ora sholat? Apa sholat? Maksud saya mengganggu Jogja. Gue gak tau mikir kan gue enak njan mulane. Aku bodoh syukur. Gak mikir. Terus gue kan kancanan santri padha santri akhirnya sepakat rasa sholat pokoknya kan. Jadi masalah aku kadang ketemu wong PKS, wong Wahabi macam dan memang kita berteman enggak masalah. Meskipun saling ngeritik enggak masalah. Karena ngeritik itu penting untuk jaga ilmu. Ngeritik itu enggak harus benci ya ngeritik. Saya sering ngeritik Wahabi, ngeritik PKS saya enggak harus benci karena untuk jaga apa? Ilmu. Mereka juga ngeritik kita kan ya kok ben satu-satu no. Jadi bangke ngempet malah dituntut. Ngeritik dong. Setiap satu perilaku ada hadisnya. Apa ada hadisnya kan ono? Jarang ora ono lah. Enggak apa-apa kritik itu enggak apa-apa asal untuk jaga ilmu. Tidak karena emosi tapi untuk jaga apa? Nah problemnya kalau kamu enggak sholat kan dianggap santri kok ora. Kowe sholat. Kowe yakin nak kayak seperti itu enggak sah karena pakai jok. Paham ya? Makanya kita harus kemarin saya dengan Gus Yufur sebelum Ramadan sering cerita-cerita masalah tayamum. Pengalaman tapi ini makanya saya bilang orang boleh syak fil fatwa tidak boleh syak fil amal. Apa? Itu di mana itu? Maghribi itu apa? Maroko. Ya kalau di kitab namanya Maghribi ya, Maroko. Di Maroko itu kalau musim dingin itu di masjid itu dikasih batu. Ya batu betul. Batu kualam atau batu granit itu batu betul, apa? Ya batu tenan. Ternyata apa orang-orang Maroko kalau musim dingin itu ya tayamum juga pakai batu-batu di masjid. Jadi enak orang keliliben. Kalau tayamum kita kan tayamum keliliben. Ya pakai batu itu ya kemudian dipakai tayamum. Paham ya? Pakai batu sama lagi. Nah, ketika saya di Jordan, saya kan ke Jordan ya pas musim dingin. Semuanya ampun tenan kalau pas musim apa? Wah nak wudu wong Jawa kan mangane mendoan tempe, kan enggak punya suhu panas. Wes mangane mendoan tempe kena musim. Wes meh mati. Jamin. Wong kanca kula sing daerahne meh mati tenan biru waduh mati piye. Makanya nah sekarang solusinya gimana ketika sudah di tren dunia tayamum itu pakai jok pesawat. Makanya saya bilang kamu harus tetap ragu dalam fatwa. Dia tidak amalu masyaihin apa tidak amalu masyaihin. Tapi kamu syaknya fil fatwa saja. Ya saya ulang lagi kamu syaknya ragunya fil fatwa saja. Tapi kalau soal amal kamu boleh ngikuti muqtadul apa? Boleh ngikuti muqtadul. Karena Mbah Mun di mana-mana kalau misalnya kayak kasus di Maroko karena orang pas musim dingin udah pakai apa? Tadi batu-batu yang di masjid, kita ya pakai itu. Tapi jangan jadi fatwa. Beda loh fatwa sama amal. Fatwa itu kan apa?
Ya fatwa dengan amal kan beda. Itu ibarat gini. Jauhi fitnah perempuan, jangan dekat-dekat perempuan. Itu fatwa yang betul. Nah, tapi misalnya kowe ning pesawat terus ngeduwi pramugari, pelayon ngalor ngidul. Misalnya takoki, "Mas, butuh apa?" Melayu. Karena pramugari pasti mendekat. Jangan ditanya, "Mas, butuh apa?" Karena fatwa niki harus lari dari Melayu. Paradina. Terus golek pintu ceblok piye. Makanya fatwa dengan amal itu beda. Ya, makanya kita ngaji sing takdir. Fatwa itu boleh sak, apa? Makanya kayak tadi, Imam Rafi'i kurang alimnya, ya sering sak dalam fatwa. Imam Nawawi kurang alimnya, ya sering sak dalam apakah Jabirah itu begini, apa enggak? Masul Jabirah apa semuanya, apa enggak? Itu kan sak, namanya apa? Sak. Tapi kalau amal enggak boleh sak. Karena amal itu bisa muqtadal hal apa? Muqtadal. Lah muqtadal hal begini, aku ngrasakno tenan namanya ketika mau di alam lan dibukai kabeh. Bareng Islam kota, aku kan berkali-kali umroh itu lewat Jogja. Yang PKS banyak, Muhammadiyah banyak. Sing santri mesti dulu. Sing wong alim mesti dulu. Yang ala tradisinya. Ya kita dulu. Bapak salat. Ya jamaah ana sing komat bareng. Imamnya lungguh ning Arab, kok imam syaratnya kan ning Arab. Ya lungguh. Allahu Akbar. Ning luar pesawat. Yo ngenang ngene ya sama. Nah aku eling. Ya dulu ya itu masih kalau menang yai fanatik bahwa turun itu menang. Terus bareng para haji cerita. Repot kabeh jamu ibu. Aku bayang ning pesawat dulu. Nggih. Asrak wanita tono sak ono umum. Ya iki kok cerita itu. Jadi sering. Ayo kalau baca tak video tak. Tapi aja go fatwa lho ya. Maksudnya nak kepeksa ngamal ya. Kowe duwe sangu. Nak kepeksa ngamal. Tapi ora usah fatwa. Pak, selain ralim ya ora ono ngandel, Pak. Mau cerita. Mau cerita. Ya, Fatayam Mamu Soidan. Ini kitab Mizan Kubro yang sekarang Imam bin Sa'ad. Saya pernah ngaji sama Mbak Kun. Ya pernah saya ngaji, pernah tak sinau. Ngaji itu orang sama ini berdoa ya, apa? Kilatan ini tak kebal Allah minam. Makanya saya kilatan akan begini terus sampai biar ngaji itu kulinomi. Kalau setuju pendapat Abu Bakar Sato, ngaji itu terang notake. Engkau pola-pola terang itu ben santri iso ihtiga ila bagi. Tinggal pola, apa? Timbang buat kilatno terus orang sing nyantar. Ya mau kenangan tok. Pokoke ngaji mulai malam 1 khatam tanggal 17. Lah paham ora pokoke. Wah khatamane rame kenangane kok. Lah ngaji pokoke ngopi. Kok pondok tinggi. Kenal aku ya ngono. Lah nang pasar aku. Ya kula waca. An fatayammamu sa'idan thayyib. Wa amma makhtalafu fi famin dzalika qaulul Imam Syafi'i wa Ahmad inna sha'id fil ayat huwa turab. Memang maknane sha'id di Quran itu turab. Quran macam ya aneh. Kan Allah mau dawuh fatayammamu sa'idan thayyiba. Allah ora ngendikan turab. Turab itu ngendikane fuqaha, tidak ngendikane pangeran. Dadi puniki pangeran ngendikan fatayammamu sa'idan. Nah, problemnya maknane sha'id itu barang sing ning dhuwur. Coba kena munggah bahasa apa? Sha'ada. Nak barang nggo dhuwur jenis sha'id. Nak munggah So'ada. Jadi akhirnya maknanya so' itu barang sini dulu. Pikiran Imam Syafi'i, bumi ini bagian terluar tentu turab. Ya, bumi ini bagian terluar kan tetap turab. Ya so'idan berarti bagian terluar, teratas ya, turab. Kan gak mungkin jadi kontamu bagian dalam bumi, ngaku magma. Nah iya bagian dalam bumi kan magma, belirang, BBM, ya toh. Jadi nak kontayamum dengan sesuatu yang di atas bumi maknanya apa? Turab. Lah air bagiannya kan tapi pangeran munine soidan ya. Pangeran dawuh apa? Soidan sesuatu yang di atas. Apa? Nah, di atas itu maknanya cara Imam Syafi'i turab. Ya ngono, iku pikirane sinten Imam Syafi'i dan kita mazhab Syafi'i. Fala yajuzu tayammum illa bi turabin thahir. Au biromalin fihi hubar. Tidaknya ya pasir tapi yang masih ada hubarnya, ada beleduknya. Kayak pasir-pasir yang desa-desa kan misalnya apa nah? Pasir yang desa-desa kan misalnya panas wis apa? Wis kering kan tetap kok kenekno kan tetap ada debunya kan? Paham ya? Pasir-pasir di bangunan misalnya kepanasan kok kenekno kan ada yang debu. Yang kerikil kecil sebagai pasir pancen gak akan tapi kan tetap ada debu. Makanya au biromalin fihi hubar. Wes
Ma'a qauli Abi Hanifah wa Malik as-sa'id huwa nafsul ardi. Jadi semua bumi adalah sa'id. Fa yajuzu tayammum bi jami' ajza'il ardi. Walau bi hajarin la turufa fihi wa ramalin la hubara fihi. Jadi enak rodok nanti liben. Paham ya? Jadi cara kene dhuwur gunung ana watu kok ing terjan iki watu apa iki? Dari jimat iki watu apa? Pecah ya. Engko kowe dolan ning dhuwur gunung ya. Ning dhuwur gunung koyo raja salat ra ono banyu wis watu gebedhi kenekno gue tarang enak ra ribet apa? Ya dari cara Imam Malik maknane sok itu sesuatu yang di atas. Walau hajaron la turuba fihi senajan itu batu yang tidak berdebu. Jadi rada penak napa? Terus waqala Malik, Imam Malik gurune Imam Syafi'i. Innahu yajuzu tayammum bimatta sulabil ardi kanabat. Malah enak. Tayammum terus ana wit jati ta wong kuat enak ngene enak. Lah masalah Imam Malik ra menangi cok. Dadi nak takbir, lah cok piye Gus? Cok yo dhuwure bumi. Cok yo dhuwure bumi. Wah, repot. Mulane kula darani ulama kabeh wali. Padahal Imam Sa'roni ora menangi pesawat, ya ora menangi mobil, tapi ya ngendikan syarat. Mulane yuri dua bikumul yusra wala yuri bikumul usra. Terus nak kondisi normal teng Indonesia normal ya tayamum nganggo turab, napa? Tapi nak misalnya kene pesawat bareng wong PKS, wong Wahabi. Mereka kan dalam hal ini orang-orang baik yang ngajak sholat. Mosok kowe nentang, oh? Ya sudah, kalau pas baik ya kita setuju. Kalau pas enggak baik ya kita nentang. Sama ketika kita ada baik ya ditentang mereka kan biasa wae padha ora nabi ne. Ikan kan santai wae kok. Biasa wae kok. Biasa wae. Kowe aja koyo wong awam kritik ku kebencian. Enggak, kita biasa. Kita kan ahlul ilm. Imam Ghazali ya kadang beda dengan gurunya. Imam Syafi'i ya beda dengan guru. Imam Syafi'i coba mencarahkan turab lahu barak. Imam Malik enggak. Padahal Imam Malik dengan Syafi'i murid dan guru. Lah aku kan sampean tentang gak kok asal sama kitab. Oh, nara alim tentang jenenge sarap ya. Stres yo. Stres. Itu diobatno. Dan S-level enggak masalah. Apa Al-Qur'an podo, apa hadis podo, warasi podo. Iki ngene napa? Podo, macam-macam ya podo. Wis krungu kabar wis melok daftar wali nominasi lho. Ora bulan nominasi tok wis kuwi ora usah nganti mlebu. Bulan mlebu. Ya jadi jelas ya. Jadi makanya ketika Ibnu Abbas problem Quran itu satu, tetap dilapatno wujuhe. Apa? Punya sekian sisi. Ora iso nentang, ora iso tayamu nganggo watu, nganggo wit. Wong tayamu nganggo turab, sing muni turab ku ulama. Kan Quran ora tau ngendikan turab, dawuh fatayamamu sahidan. Eta iba karo manane sing bersih karo wae. Yen kan gak mungkin nganggo watu sing bekase buku peper. Betul karuan. Masa Imam Malik garane oleh nganggo watu, tapi watune tak nggo peper bayo. Wis mesti ra oleh watu sing gak apa? Toye kan. Ngene ora iso mikir paham. Itu watu tapi wis gak toye tau digo apa? Peper. Ora sing peper mencret. Masalahnya Allah mau ngendikan so'idan Kang, so'adayat adi so'udan wa mas'adan bahwa so'idun itu barang sing mbok dhuwur. Paham ya? Nah barang sing mbok dhuwur tentu ini kan bumi terluar atau teratas kan turab. Pokoknya Imam Syafi'i orang Quraisy, maknanya ya turab ya, tentu dalam konteks Mekah ya turab. Tapi pikiran Imam Malik, lah iya di atas ora turab tok wit ya di atas, watu ya di atas. Itu cara pikiran Imam Malik dan kita setuju. Kan lumayan gak kelilipan. Apa? Ane kula nate ya ning dhuwur gunung. Sampai tayamum nganggo lemah. Waduh, seraya elek malah nganggo lemah, malah tambah elek. Lha coba bayangno misale ke cawe itu. Lah kok Badrun seraya lanang. Bayangno nek kowe cawe itu terus nganggo turab. Ada elek. Tapi kira usah fatwa, makanya saya bilang kamu gak usah fatwa. Kita akan punya etika dengan Imam Syafi'i. Makanya saya bilang kamu harus ragu kalau fatwa. Koyo iya, koyo ora, karena kita tidak mufti. Tapi kalau amal kamu harus yakin dengan muqtadul hal. Kayak tadi misalnya yai di Masjid Maroko sama Gus Yopur atau sama siapa saja lah. Orang Maroko ternyata tayamumnya pakai batu-batu. Itu disediakan di masjid itu ada batu-batu. Ternyata itu dipakai apa? Tayamum. Berarti kan mereka pun sudah intikal madzhab Maliki. Paham ya? Ya sudah kalau seperti itu kayak apa sholat?
Ana subuh tengok-tengok. Kenapa boten subuh? Lah boten enten turok sini bubar. Lah terus sepundi? Ya tok ora salat. Lu cobaan di sini-sini wong. Ya tok melok bubyuk salat. Toh kita ada kehilangan ilmu yaitu intikal ning madzhab Malik. Ya sudah pakai batu-batu itu kan ya seneng. Wis salat gak perlu ada ana imame ora kontroversi. Ulah digugah nang. Gugah. So saya mau ngikut jok wau pas saya mau salat kowe eling pas golek lemah ning sarang. Ibarat untuk Medina diadah ta ora? Ora ya ada kowe kiran Gus. Kok pengiran maklumi. Mulai Nabi Hasan baca cilik sakit. Hasan tak jak salat. Kan jejer kan. Imamnya juga ngarep. Sing ngarepku dadi imam sapa. Kulo ya nate dadi imam. Wah, gak aku ngene wae. Aku yakin wajib atap dadi imam kan. Gak oleh cara kitab Sulam Sabinah mau. Saya kalau ngimun ngalim, artinya zaman itu mau ngerti apa khilaf-khilafnya ulama itu sudah paham ya. Makanya ngaji itu penting. Jadi, ini kita bab tayamum kita bisa kalau wajah malah ya. Persisnya takbirnya kalau wajah. Jadi di antara yang dikhilafkan inna so'id fil ayat buat turok madzhab Imam Syafi'i ya. Ma'a qauli Abi Hanifah Malik as-so'id huwa nafsul ardi. Ya semua bumi namanya so'id. Bayaju tayamum bi jami'i ajza'il ardi walau bi hajarin la turaba alaihi. Jadi waktu sini gunung-gunung merwesi lah, enak-enak tau sah. Dihajarin la turaba alaihi. Paham? Wa zada Malik innahu yajuzu tayammum bi matta solabil ardi kan nabat, apa? Bi matta solabil ardi. Milih apa cara ku? Suruh mesti gedang. Oh, aja ya. Temeling senen. Sekrodok apik lho apa? Sesale kene ngalas milih apa? Apa milih petri? Prank. Idas kabeh. Prank ya. Prank ono guse. Apa sing enak ku? Apa cara ngalah jadi. Apa? Apa? Apa sing keren lho. Lah iya. Jadi kita nak pulang. Mereka wow, makanya saya berkali-kali bilang, jangan kira fikih itu mewakili Quran, tidak bisa. Meskipun bagian dari Quran iya, tapi nggak bisa mewakili Quran. Turab itu udah bahasanya Quran. Quran menghentikan fa'tayammamu so'idan. So'idan kita tahu secara madatul kalimat dari so'idan, maknanya sesuatu yang dhuwur. Dhuwur pikiran Imam Syafi'i ya turab, karena terluarnya bumi itu. Cara Imam Malik ya mafaqal ardi iso ahjar, iso asjar. Paham ya kita paham ya terus kalau jenengan di Yaman atau di mana saja ke ulamanya Maliki atau ketemu wong PKS, wong Wahabi macam-macam mau ngajak sholat kan ngajak paham ya kecuali ngajak partai ini lah gue ya orang wajib manut jangan bangun B3 misalnya ini kan urusan sholat tapi rasulah di sini wong yang santri dijawab ra gelem ya udah ngerti nak kula wong alim udah ngerti bapak sholat yo nek saya mau nyekel jok ya aku malah nyekel aku ning atiku wis Al-Fatihah Imam Malik nasib ya, tapi ternyata ya ono kaule ya jadi walau hajar atau sajar apa sajar jadi itu masih pendapat kita masih dalam tingkai al-madzhabul ya jadi kira usah terlalu fanatik tapi tetap jangan fatwa kita tetap fatwa alam antara bisa kalau fatwa tapi kalau al-amal sesuai